Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Yere Rasta Selassie Otewe boshim Africa, otewe boshim Africa, otewe boshim Amupa, otewe sashim, otewe boshim Asade, Dwangawi, otewe boshim Africa, otewe boshim, otewe boshim Africa, otewe boshim Africa, otewe boshim Asade, Dwangawi, Bantani, de Bakra, Linabi Kisma, Madenoy Tuan Mitati, Efenam Kaba, Manafaya di Damiati, Kouru Adra, no Makora, this is for make me click and dada. Maselasi I me back down the system and they make them body, they make the fire, they put one fire. Mana we rasta through Ethiopia, but we walk and come to Doro Babylanda. So no thank you Salasi, we sabu kankra, so we can't faraine, Yaya Orumaka, Madekati Bumati, they go manta ubaka, so there is Richard Taunechi, Wanam Kaba, so we are Minengroso, Ukreya Blaka, Kulturu TV, Kulturu TV op locatie. Alson Sanayong is signing in. En zoals u ziet op beeld, dan een hoop dat we overtreden de regels, isabi. Maar we zijn hier met Pakai en Pakai is achter het stuur. En we hebben dus dan gemeen om dit interview gewoon te doen. Likte aan mij zoeken zo toe. We gaan de mensen achterin dus niet filmen. De mensen aan in de bus. Weet je, maar het is altijd gezellig wanneer je een interview doet. Tewaman dit apa hossel. Yes. En ik zal je vertellen, met Pakai gewoon en met tegen Pakai. Hier nou wat tak about wansani en Pakai tak hier nou met dit apa hossel. Sawadu. Isabi to ik zei Pakai hier dit apa hossel da Brian de wan solicite dit apa hossel da je me kamoni ook toe. Hey, maar welkom in ons gesprek Pakai. Isabi Yunawamang een paar dagen geleden dat u kon zien dat ja Yunawamang schreef sabi kong ja ik zou zeggen ankra. Lek van you aba a case story voor deze bouters dat Yunawamang ook toe sabi ko ankra eigenlijk in een systema. Bijna you mikatak bijna you suroto. Met paar alasma o die alle kijkers, Kulturu TV zowel binnen buitenland, sabi de ik kon voet pakusani of de usani, de mek ding, sabi dus we doen anders na een nieuwjaar, sabi ik we doen anders, sabi dat a bakal na moya bakal na fris, mi briti tak alasande rustig, zie, met een spanning en ik attack. Ube surot ook ba, want de man bepot me in een cel, maar nou op chintori. Dus dan pak ik enkele uren akka los op, en ik ben go live, bij de aanwezig, en ik doe me zeg je. Dus uno go specifiek tap dat moro, want if des man wat verstaan zeide, dan make de go tap click on wel op Facebook dat de go look off, de look aan de tap YouTube, dat de kan go look dape en leksa itaki. Zo'n case like voor masrabouter sedang. Dit me wat drip dit masrabouter so puro ere want alai dati na wa hebilai en to luka lai dati sa de wa mek masrabouter so chari dat me luku vanaf chiboy micro consensie van een taktok u libi arno 20 24 no de we luku in a systeem tak hey fa waka jong nou jong ano lek fatoregi na sade isabi toch omdat temi volg a systeem bu na mesh tak steeds bepaalde video en post ik kan go archief bepaalde archieven na eten isabi toch at asande so a internet systeem
a nieuwe technologie de noemen taki ik kan go luko alasani. Dus we people en de we gigo en san met me is do luko moro bun taki no ma atori ja no lek fatori gitak fa waka ef wan dossier de P60 jaar ik ba isabitok da wet man kibre wet man awang kondre wet man na instasis pe te ego about zwart op wit isabitok de padat ne play isabitok da mi fentak in zo'n case dan abo fititak tata isabitok nanga ala de deskundigheid sa de ma abitak de man be pot zwart op wit op tafel me kushi sa de ma kibri 60 jaar da we moksi di strana kawang da we wegi ko we luko ef masra bouter sa de schuldig of niet maar zolang je bigi ichibra fitak afu dat was aan de klop toch dus dan in een systeem dan met aki alai sa de wa mek masra bouter sa cha ano wa orshila yere minoliku Ja. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Talk about Suriname, yeah. Some feet, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ano, Orsilay, maar even luku a model da o mesma bedenki ja misrefi bede wan of de man isabito sa edenki tak yere bouta nooit non stroto. Maar uiteindelijk is het asane komt chimoro dichtbij pe adoro a momenti tak eigenlijk bouta musroto. Isabito ak adoro a momenti tak bouta musroto en is de bede a laatste momenti pe bouta be man ja liever in srefi. Isabi usutak aladeng dritramang lipu etewang. Isabi tok de mano liever den srefi na nga bouta. Isabi if you ben de ibouta presi you will liever you srefi in? mota kempchi grati lek famille de ja toch lek famille de ja ifere Ja, seti sani. Was el eno de life era de so no kot next da lek pasa nepsa persis so ai seti. mo e mi ma gimi orshi mini srefi Orshi. En masra bouta wins peyude. Presena big up gi alobi akrakti mek masra gi power. Isabi tok ma mine disrespect you. Ma motak kun. Dat is bouter se een vriendje als hij zich moest gaan aanmelden. Hier is Samtaki. Ja. Dat masra bouter sang ala respecti da ma bode een vriendje voor melden inschrijf aan. Dus je shamaka dape. Dat je chari aigo pot na maka. Dat je de sine euro kobunto. Arkino. Zes de ma dis eset de chari e kong. Di masra bouter so. Fusroto masra bouter so. Da mi takwansani. I abgado. Nanga de buyeye. Tok? Dan mi tegi de ma altijd taki. De ma kadu sa de ma wani. De ma kalis wi so strafugi appa. Maar de ook voor uitvoering. Tak ma oudere op momenten tak ma srabouter so moest go de bak in. Een onzichtbare hand naar een natuur liever in bijdrage die masra bouters en dat een onzichtbare hand naar een natuur toe. Kude er een stuk hier. Kude er een stuk. Ja. Wan matok. Wis fap ep chitantok. En na bigi batu borem chere was stop omdat Ja, atori ja toch was mi mo taki tok. Wan matok fem chinda petok.
Anabiki batu borem ching. Ifiri? Dan mi otaki. Wis van matrabouter se de. Of wis sa matrabouter se do. Of wis matrabouter se no do. Verstand taki. Die man is een gewezen leider. En niet een gewezen leider. Die man blijft een leider. Die man is een gewezen president. Een man een leider voor een refo. Ifiri? Dan, you let you edema say tiri akondre. Pe de man be jumpo e bari. Die bepaalde meeting bij de oser abe druk. Maar a massa sabe de 16 januari. No be de vorige meeting dat de man bestak INDP ko shwakikba, akel ko shwakikba. Maar die akel doe e oproep 16. Dat ibe dape tok na volle bak in oma waka. Dat dape a volk toon tak Masra bouterse abi en bakamane en bakatangano. Ifiri? Ama abi en bakaman. Dat you must first, you let new leider. You let new, then you edema say draya kontre wat. Regere bouterse lasi you kon. Im hoor dat in je tontong. No char asan go tap een politiek sfeer. Den kan de taki. Die man is goed. Die man moeten we proberen uit te schakelen voor 2025. Dus we gaan alles eraan doen dat die man uitgeschakeld moet worden. Want de man char asan jago tap een politiek. Dat politiek de man char asan jago. Dat if you take actie me nu de afvraag taki, if me bogo melden me aan, hey, famis don baka Asturia toch? Meneer Bouterse, deze de lano Bouterse, wamoro bonsani no bekan doere papa. Wamoro bonsani, you no bekan do. Yeshi? Je taki, Masra Bouterse ap lobby akondre. Die man is een volkspresident. Die man is een leider. Ama sap enfrantor tu l'équipe pa in oso. Maar te you l'équipe pa in oso no sap enfrantor tu. Dan de sandi show crier. What? Chana stief vader. En is op een stief pa. Voor een stief pa tanto. Amano gia je. Ano alamalama. In abarki procent 90% de stief panogia behandeling sa je orship pogiu. Die man is een stiefvader, die man is gekomen op een missie. Ifiri? Dan president Bouterse. Sumanolo benso, I'm sorry, sumanya kalakane atodrai metake aladei. Amwa moro bunsani. You no be kan do papa. Wat heeft Bouterse gezegd, 16? Uhora e de cool. U focus op verkiezing. En dat is milik strati man de tapamata dat meluko seip satok. Dat men shitak voedrij wa kondre in op de vriendje. Ik kasi muse naki. Vriendje ne drai wa kondre. Look, tegen me. Sorry mi wa kondre pe shitak wa vriendje drai wa kondre. Of wa homo. Mi no sabi. Kande. Super. Altijd meluku. Je shitak na. Ik kasi muse naki. Na kondre echa. Anawa ministerie drai. Awa organisasi. Na dusun smadi elibiden you anu. Dan sa you odu. Daarom mi lo daarom tomo tegi elek mo taken ook to direct kere. Lek familia toch. Allemaal saben to termijn mi stem NDP. Maar laatste termijn toch. En president Bouterse, ex-president Bouterse betaken taki. If NDP la sa vergiezen sa na door NDP'ers refi. En Bouterse no lei. Mina mama sabe taka vergiezen ja to mino stem NDP. Isap seide? Te de man pot de man a post. Dat de mij vergiti. Trouwens nak doro tapgi. Te je bel. Wan lolo papira fieti. En het tak omdat bepaalde san no lukt. Maar
Goede eerlijk. De use dan dat pelk partij. Iedereen heeft gelijke kansen. Ja. Maar, mijn man, mijn de etnisch bezig hier. Maar dat juist je zegt, dat is salon pata pata. Dan me lukutak na boko koiteki. Iviri. Ja. En als aan dat heb sanu de. In de sem, je begint je zelf zat maar uno doal af. Hoe ben je met attack over trappartij? Mi ben taki wat de, mi ben pip ekoluku aan jou beweging. Dus me lukutak Suriname heeft een ander alternatief nodig. Jongeren moeten opkomen nu om lukulik van de sector dat we nog weer mee edetak willen. Je maar liever een bijdrage aan EBS of SWM of Telesur of P. No, naar rommel hok. Die tacticity toranga mi be sector toranga mi da pe mi mama liever een bijdrage. Ifiri? Maar die mi kan lukken nou. Dat mensen tak Asasa de man is. Nu in de afgelopen verkiezingen sansa. De man best spannend aan de man doet alles erop. Alles op alles. Suma ozo of akondre odrai tape. En futo da lok to edo da grong. Briano de afeit is Bouter zo moet weg. Hij is een gevaar. Amam goe. Tek abra. Kut. Tek abra. Oké. Daar im luku. Ja, omen jari toch. Mevrouw Bouterse trouw naar meneer Bouterse. Langer dan 30 jaar. Je movement. Je viert tak nou een verslie die u afdappen. President je trouw. Die of na 3 weken of om een weekje fos iba ieder. En of dat. Je bent geen versleden. Zijn dat aan het trouw. Nou, dat ben me sorry tak na kut. Maar was aan bem zet masra Bouterse kan gaan. Pam. We shanga uitak na soleil. Ja. En dat mis do luku. Dan tak de man ja nog in belang voor afvalok jong. De man discussie de man egitori. En misita contra santo de man kon voor ruim bepaalde man op. Alexander Kitok. Wins fa wap chi ogri. Wa man a bigi patuf borem ching. 40 jaar geleden. Na die 40 jaar heeft het Surinaams volk 2 termijn hebben ze gekozen voor deze Redelano Bouterse na die 40 jaar. Dat wil zeggen. Srana vergeef wins adu anodu. Want omes mij vindt dat adu. Srana vergeef, no zo nooit zou die man 26 zetel halen. Nooit zou die man 2 keer president zijn geweest. Ja. Dat koos dan lukken alle de ontwikkelingen. Infra. Oso. Karko gezondheid zorg. Scora fessi. Kargimi. De furu. Want boek ik boek schrijf de. Dat zeg ik. Die man was op weg. If u vindt dat ama vernietig akondre. Fu mek bumba kasa ama borokotok. Lek fa wetak ama borokotok. Luku lek ja ude. Luku pe parkeer. Lek ja so. De ma op een bedrijf. Ja so. Luku lek ja so pude. Met masra santo kisormi een bedrijf. Zet de ma op een. Dus. Mi otegi. Ala de man sa u jumpo dansi taki ai aklari next no klari na pull up ye mek NDP pull up kong Money pull up de mataki. President Santoki, ik ga u eerlijk zeggen. Als een kleine man van Lelydorp ben ik diep teleurgesteld in u. Al heb ik niet voor u gestemd, maar als Lelydorper mi beschilek ai. Lelydorp stinkt verschrikkelijk. Wat heeft u gedaan voor Lelydorp? Niets, nada, zero, not noti.
President, ik ga u dit meegeven. U heeft het heel veel. U heeft het. Dus kom je tak niet de la sanga. Mina tak niet de la sanga you. I ligt daar sangi NDP nu de tot en met voor win afverkiezen sa ekong. You ligt daar sangi tot en met die afverkiezen sa ekong die NDP. Isap say de mitak dati. Die samsa no de. Ik kan tak say wani mi etak dati mi na wan burger mi na wan chifa kondre mi eluku mi eshi mi no breni mi no dofu isabi mi eshi tak ses di you kong na you nga de mafi kut to kut u kong na a proces telekti de na day ako wakaso te you betak you lop strana true talk da ibo denki taki no ama abiwa achterband sakamsa sakalupa mes. Ino denk je dat je 17 februari bekend herhaalt zich. Ik praat het niet goed. We hebben het allemaal. Jullie hebben maar verkondigd. Ik betreur de situatie voor 17 februari. Maar bijna misschien in een betreuring. Wat? Ik koek zo aan zand kom baka. Maar denkende. Doe mij ook niet. Daarom ben ik trots op meneer Bouterse. Dat hij gezegd heeft. Uno spanang ami, ano letterlijk tak uno spanang ami. Umak spanang ami, umak praxel mi. Maar ko focus 2025 25 mei 2025 voor win afverkiezing. Uno hoor not lo tambri binu srefi. Una de wedstrijd na man. Vaderland. Suriname is je vaderland. U heeft het klaar pakai abi foreign chatuan des Madina bus warego pchinso doro des maguno wan pchinso gelegenheid akunde wa interview. Maar pakai in de vrede tak des ma etakere ma afas faye tak no de da sane gerslik you eigenlijk in a heer organic tak ya you isito ka NDPR Kwadoro. De mataki Abuba Kwadoro in de vrede tak smauta kasandati. Luko. No a hekri buba no kadoro. Na buba mide. Da monte ego tide. You tide mo lek uit van mi dugo organic. Maar chaneus mi no besap na fesi. Mi besheng. Masra Hellings mi besheng. Masra Dental mi besheng. Mali Cameron mi besheng. No, dat mi no besap srefi. Difa Arda mi no besap srefi. Juffie, mino besap srefi. De rest mino besap srefi. Wan post na Facebook. Dat kwam protest ohori so ondersteuning. Dan toen mi kom op die bushouder. Ja. Me kom op mi wang. Me kom op die bushouder. Maar uiteindelijk die missie als aan het trouwen familie wat oproep doe, pe ome man voor op differentie. School de maar bij de kap in een korps, dus na een leerkracht. Als aan no bego, dat je barricade voor alle orga, je sluit aan. Dus qua bussector, dan sluit aan oproep bij de oké, migo, oké, kennis maken, oké. En motegi, bij de een veilig team. Je ziet gewoon taki. Na agestaki na yeye be €2 ka fesikba fu a groep smadisi be miti. Okay, so mi ko fado in organic. No it one day mi yere wa de trampli kwa telefoontje na bauta of Abrahams of we so topper fu NDP of one day Ugo Leonsberg of one Ugo so of so nada. Mi etak sami sabi. Mi etakif mi. Tak Esma wan taki mina NDP we. Mi otegi elok. Mi stem to lisi NDP. De matak aan mi bus point pars mina NDP. De meisje mi in osir mina NDP we. Da motaken nowhere. Mi otaking. If ufen taki mina NDP da ushen bung. Da misa de NDP da mota NDP. Vooral nanga afasi fami shitaki
asandis e waka. Nunu de tok. Mine tak NDP tori. Nunu de mi etaki taki. Unu wisran af man. Mus bondru nunu de. Mine de etnis bezig. O mus teku presi baka ina kondre disi. Mama srana et drai neg. Hey, mama srana et drai. Uno sap de sandis israna yongo. Uno sap de sandis israna. Mi wantaki. Unu srana unu blakamang. Mino ab next nanga de trafolok. Omdat je lukutaki wins van ofa. De mij ab de eenheid. Maar te ibluku bepaalde sani fini na social media. Je shitak na win. Daarom mi edouan. Beroep tap abubaf mi. Taki. Ko ubondru. Ala de masabe hanga. Ala de masabe hanga. Gwa links of rechts. You sabe fentak ibe gonya bami so. Isabi tok. You be fentaki ayo gonya roti so. Yeshi dry kom baka na you oso. Dry kom baka na you oso. Luku ya. Koran. Midangeng. Ay, Quran. Dagba. Ushi. Ite Quran. Ushi. Midangeng. Wanika. Lili dorap ala de baka pasip sagwe wanika drailonto. Uno sribi uda ai. Wanika. Uno sribi uda ai. Wanika. Next no ontwikkel. Wanika. Next no set Juno. Maar numero 1 voor Wanika. No met no amako kishu na wagi. No met no amako kishu na envelope. Kishu srefi. Dat is kishu srefi. Dat je kost don denki pe yo poteng. En te yo poteng. Poteng gi you toekomst. Poteng gi you ching. Poteng gi you bakap ching. No denk tak tide. Ife no a 5 dusung. Dat ife money. Wat de tra. Voor anga afiari. Dan im libete. Yes. Walis iteki. Akabagiyo. Fami welis don jato metakanga brat kantif mimofo. Demoutaki. NDP reset me op. Nooit want die mitak live na meneer Abrahams. Nooit want die mitak nga wow de bigisot de massa de mij vindt de mij sponsor chimang. Mine lombaka patron. Meku egi money. Mesukumi egi money. Ja. Fabo snap jasoto na dismidu koning. No one NDP, no one next. Wa mi be chane taka bus spoit pars NDP gi money spoiti bus. Mi tufutu wel sami kantaki na in NDP periode eerste termijn mi ko in aanmerking van busvergunning. Ja. En mi actie mi schreef go eerlijk en mi kies mi telefoontje voor go naar mi bus. Niet eens van 1 SRD. Niet eens DC, niet eens van Golu, niet eens van Golu, niet eens van 5 6 refi. No go voor a vergunning DC. Ja. Mi kissing lek fa ibem kissing lek wan tru strana man. Daarom mine lombaka no a man. Want van mi stonja mi man taki. Ik heb vrienden binnen de ABOP. Ik heb vrienden binnen de VAP. Maar vraag ze. Actie de man. Lek van mi de jatok. Dan mo giwa wakamantori. Mino tak mi serapu in politiek. Maar ik moet ze luku san fini. En mi aba firi tak na so de mij gebruik om met tramang. De goeie niet na gesproken. If money below me. Da mi be ap money. Kan den bere wa Hilux. Mi bezon tapa ministeri. E play walo deskundig man.
dam no kadem no nyan kasifa a ministerie maar omdat je taki isabi de ma want tapi mo for yo teki wis en nadat epsa wins de ma no sap next fa ministerie so ama be taki de man kara ma tako poti da pa ma feno ap chibroko hay luxere ama lay lanti oli samina nga yu epay balaste monego isabi to mi tak no wakama tori manga ma de tap drift ama simile keskesi mino karnen da ma simile keskesi da ma no mono ma wa me ka ministeri gwa de man ma ama ap ma fanudu te you na regering you na politieke partij je draai wa ministeri iedereen na ma waim ap sai do ikantoro sai weer langa das etak so Nederlands I moest ap gangster ta papasi te tak gangster de strati boyfi im ap ding en nu de no have de two parties sa do ando mag nu de abop fiapi de man nak wa moro belangrijk spet af abop de man sukuf nakama buitenspel isabitok de man sukuf nakama buitenspel ishi de man saptak ena mandat na ama famata de man sukuf nakama de man nakama buitenspel ifo isabitok amanda teki big up de isabitok dan yum abdemang da di deman dat kong da de man bari kam chidon blaka boy wala wanga tusani da wo sukuf krabeng da wo gebruiking da de makanga de charam taputak weli seri kenessa ibung seri kenessa a ministeri da to de mai buruyen so seri kenessa tidena dinsdag woensdag wo setu ansani wo guardiena na president wo go an fo fifi sixili si manga president takikba wo go jugu ay na tak ang de mano madre a ministeri me ka ministeri kona yu ala san fio seti yo fenwa ala sani dam loko dam tak sang na sandis ego da asaf de mano be kaster so ete ma de ma besuko ala mogelijkheid voor asan kaster dan me shi bepaalde man bakadat bepaalde san bigi kasten dan me shi tak de man fena man dis do mee in een activiteit sa de man bedenk heeft tak de man ofen me a man janya wa money bepaalde man tak de me KTV tak de me ben je dan weer sap sumak ba ma wo kote chatu me wachten tak mama ayari op pas imre digim ayarja omdat hij wanika boy dem ready gimere a propaganda met akere no man af pet mi moro ere man ja maar tot slot pakay want in Amerika tak desma si eigenlijk desma wegi desma grani fu desma gunu want desma takiye pakayo taki des wogi desma okasi we si tak na bena 30 minuten we gokba isabi tak pedesma eduki en om privacy reden willen we die camera niet eigenlijk naar achteren schuiven isabi to maar tot slot Zot boskopu you abdi a people. Door zijn honger haast niet te verslaan. Je voelt hoe de spirit hem krachten vermaakt. In Ayari 2024, dem teke rustok of event tak dem am jugu. Hey, no. Hey, me beju angala sakafasi. Me begu ba. Uno to next. If ube ma hora pina. Bij 4 jari. 3 jari zoveel. De hore wa jari TikTok. Wat? Nu de. Na tap dat de regering ja et doy man nu de. Mo nyam mi gis ma. Tap dat regering dis et doy man nu de tak. De voorzitter voor amoro bigi partij. Buruyanu nu de. Uno sapama de. Dus saupsanu nu de. Kusuku wanu de. De mo kwanga moro scenario were. Want de ma west doen je nog in vervulling. Want zijn bemsa voor no toestand kon
Wat lukt. verkiezen no mago doro. Ano lukt. Dan mensen lek de man bigi kan corona cijfers en tak corona. Boy, met de man bigi relax aan een pistool dat hij. Want if de man denkt dat de man pot lockdown kort voor de verkiezen dat corona is steek. Dan toch dat pe ete mekaar as samen lief en fuhore e de cool. Want dat nou wat tweede scenario saka kong. Isabi toch? Kuhora e de cool. Toch? Kuno go blunder next. Asan libi wananga afiare te guru uno taka afiari wa yari ete 12 maanden katak 11 ora e de cool focus win spe ishi ide wa bus rem ishi ome mailon saka der 20 bus ino sap de man me kwa felon pota social media wat walo sma de ma ul smokol kong u de telling na isabi tok wat de ma wadu alasan fukon baka mo de aif ayanga den futu tifi isabi tok ko uhora e de cool ko no go trouble ang usrefi win shubur mana fea pair of sang lip amang you mus focus so taki horwan kofu omdat dis no bede sa ubewani isabi tok dis no bede sang a president a regering be beloof unu en nonu de man ogos dong denki fu fado doing fu a kondre go gwimburia fu unu raka panic ugo du don do sani fu lockdown kong walo so sani kong isabi tok maar uno doing nonu de sabitaki a president di kwa ologen srefi nonu de plus wasami watakete mi de zeker a president ane firbung nunu da president ne firbu wat nunu de creëer wasani da asan no luk nunu de wisim sakaja sope o mesma de nunu de no man nunu da a delegasi fama o bigi moro nunu de yo shaka kanare anga tiwagi srefi nunu de wat ibabari kan tak ai wo buria sani da kondro buria ai dan lockdown walo so sani walo bigi power American DC Holland wasamo tegi uno nikan tak day Love you. na fa furman ma one day na fa masa abesani sami wan tak tap dati urijeru bijiri mon vergiti taka enigste sansa uno kan mek 25 mei 2025 dat gado moest tak tot hier niet verder maar er komt te einde uit de ik kon omgaan naar stembus. En ik zeg één ding ook. Wie staat erbij denken dat de broeia verkiezen tak ai. Misap en mi abribi. In masragado na den boeie va kondre. Tak desrefi. Sali voor een bijdrage. Voor mek de man disgwa oso. En moet je eerlijk. Via hieruit. Tak? Dan mi wan roep. Op, taki. Ding. DNA leader. Ala de man. Sa fin tak de apo atina a juiste pressie. Mi man. Uno luku samsa. Mek ade ook toe in a geschiedenis eerste lisie tak uyere. NPS. Nanga NDP. Ogo forum waar regeren samen nanga BEP. Samen. Mek unengre. Teku pressie. En of ko hat. Of ko peinig no aan sma. Maar. Kute ku pressie. Pe teken. Ala de man ook toe. Dat we tapu. Ala de man ook toe. Sabe gwelip NDP. Ala man sabe gwelip NDP. Me beguba. U draai kwa oso baka. En. Mine des no amang. Mamota krike uit mi ati. En samotaki. Mi wantak ama samotak komite noemde. Mi hoeftak ama teke in lobby. Omdat. Nou ama sa altijd. Mi lukuta pamang. Vanaf kleins af. En temo karening amo sabi. Andri misikaba. Isap mi. Ja, vanaf Chimboy. Ubede samen in Boonweg. Na Boonweg Kerkie. Broeder Hemro ubede. Voorganger, een pastor dape.
Misap masra misikaba vanaf kerki ina pre-steam. Na lek fa misap beta podium anga NDP na so abede in kerki na so amanda tantang ba. Tok? Da mi e aksi. Wie speede? Lek fa itakeng. Taki de man asroto. Wie bouta? Wie voorzitter? Da wie sansa? Angala sakafasi. Mina idol fi mi man. Drai kon bakana oso. Kogi ipa ondersteunen aan awarang. Want ipa abifan udu. Ja? Dus a enigste man sami ba tak apart comité na Andri Misikaba. Tak isap mi boom boom. Ube kan bel usrefi, ube kan tak nanga usrefi. Echte fudati mi atibesari. Minobe dape sansa of sanosa. Maar kom baka na oso. Kom baka echt na oso. We hebben u nodig. NDP heeft u nodig. Suriname heeft u nodig. En moet ik je eerlijk. Isa stel Masrabouta. Echt. Isa stel. Dus Masrabouta. Op Briti in een ati. Vooral. Pe. In zo'n doen momenti. Zo'n broeia kong. Wins pe ade asaki san yunsu. Tak. Amelde. I'm back. You also na you also. Lek fami taking. Matak seker patu sape. Isabi tok. De matak. Wis fap chikwai. Amma na bigi patu boring. NDP na bigi patu boring wisasa. Dus mi uptak. Iteke in lobby. I kong. Dat na mi mene wis you no kong. Mi legti mi ati gewoon apart. Isabi tok. Ma. I kong. Mi breiti. If adei. Sami yere you kwa NDP. A eerste day sa you got a podium me waka. Komichu en no alleen voor no ama no more mi te waka komichu. No ama no more mi. Isabi toch? Dus dat mi ba takifu Masra Andri Misikaba. Ja. Mi man drai kon baka osowat. Ja shit detra ma bruya. Ja. Detra ma bruya. Nee, duidelijke taal hier van Pakai. En we hebben dit gedaan. En als ik zo kijk, als ik zo let op de tijd, dan hoe dit is zo'n 35 minuten bezig. En we willen eigenlijk bedankt eigenlijk. Maar Pakai na amai rei para hè. Dus eigenlijk om mijn fans neem baka. Dus de fans baka man eigenlijk ondersteunen als systeem. Weet je toch? Maar snel in het kort dat we rond. De mataki. Die de ma vrij middag DTV bij de inom reacties man. Dan de matak if de me na een betere man voor film. Wel, mi man. De rustig. Je onderschat me no. De rustig. Srana met aku gratangi binnen sol tata. Wat de chat. Mika sorry you. Wispe mi de ina kondre. Nou Willy hou zo door. Willy was zijn trots op je. Dus give me unaf spang. Mi def me. Ja. Mi kon bigi mi kon wees. Hoe dat ik nou Willy voor zie. Ja, je kon smart. Willy voor Ja, no de. Ik kon smart. Yes. Stranang. Mi beg op unu. Mi tek u lobby en dank je voor akrakti. En sami abif taki toe. Den laatste woord samotaki. Ala den Christina. De pastor. Ala de man. Hoe begi akondre. Hoe begi akondre op weg naar verkiezing. Mek u de free. Mek ala sango smooth. Stranang. Hoe horu e de cool. Lek van voorzitter voor NDP taki. Uno weru e de. Hoe focus 2025 mei seconde. Wanika, stel op. Woshimi. Pet! Pet, duidelijke taal hier van Pakai, meer bekend als Willy. Zijn familienaam? Willy. Ja, is nou Wendell Willy. Wendell Willy. Also Sanayang is signing out en we hebben dit een beetje gedaan, een beetje exclusief bij Pakai Ere bus. Dus maar zoals u dat hebt gezien, dan aan mijn parkeerbus netjes zie, isabi aan taki. En zoals u dat op beelden ziet, dan aan de overtreden regels, aan mijn volgende verkeer en aan mijn stop. Ja, geef aan mijn mening. Also Sanayang bedankt sowieso de mensen hier in de bus. Aladis maar voor para, sabes do in de bus. Enough respect, shout out. En ja, ik zou zeggen until the next time.
happy. Happy, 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 happy. Make you the bell for a jingle. Can't say come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En brief ja funa New Year say come, oh jingle. Wish you single. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nem desconto quality de mai paku anere. A morgen gevaarlijk zijn die aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij door voor de keer. Je moet ook zo voor aan mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luko Kulturu TV traga. Mi lobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na uno. Mote uno na man van het jaar.